Күнүнэн убастабыллаах биһи республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич, ытыктабыллаах республикабыт маҥнайгы президенэ Михаил Ефимович Николаев, үтүө күн буоллун, убастабыллаах республикабыт иһинэн президент ситимин школаларын бары коллективтара, күндү учууталларым, Күндү Чурапчытааҕы улуустааҕы гимназия бары коллектива, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, эһигини барыгытын республикаҕа президентскэй оскуолалар ситимнэрэ тэриллибитэ 25 сылынан итиитик-истиҥник Чурапчы улууһун дьаһалтатын уонна Чурапчы улууһун гимназиятын бүтэрбит бары выпускниктар ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Кырдьык, бу бүгүн этэн ааһыаххына да бу ситим тэриллэн саамай сөптөөх дьаһал ылыллан биһиги бу Саха сиригэр бэйэбит оҕолорбутун үөрэтиигэ бу научнай конференциялартан саҕалаан уонна олимпиадаларга бу оҕолору бэлэмнээһиҥҥэ биир өйтөн туран, ол эбэтэр учууталлар бэйэ-бэйэлэрин кытта уопут атастаһан, бу биһиги ыччаттарбыт улахан олох киэҥ аартыгар бэлэмнээх тахсыахтаахтар диэн өйдөбүлтэн бу оскуолалар тэриллэннэр уонна үрдэ улахан ситим тэрийэннэр үлэлээн-хамсаан кэлбиттэрэ бүгүн харахха быраҕыллар диэтиэххэ наада. Ол курдук бүгүн түгэнинэн туһанаммын дириҥ махтал тылларбытын выпускниктар ааттарыттан тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Биһи түктүр убастыыр маҥнайгы президеммитигэр Михаил Ефимович Николаевка кини бу тоҕуону сылларга кырдьык дойду үрдүнэн үрдээх улахан уларыйыылар ыһыллыы-тоҕуллуу бара турдаҕына Орон мобильнага ыччаттар бүгүн биһиэхэ тоҕо үөрэх нааданый? Бүгүн биһи бизнеһинэн да бараммыт, онон мана кылааммыт диэн ити буккуллуу бириэмэтигэр, бу бириэмэтигэр саха ыччата үөрэх ылыытыгар уонна атын дойду омук ыччатын кытта тэҥҥэ кэпсэтэригэр сөптөөх дьаһаллар ылыллыбыттарынан бүгүн бары выпускниктар уонна тус бэйэм ааппыттан Михаил Ефимович Николаевка улахан махтал тылбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан бу бүгүн этиэх тустаахпыт кадет даҕаны бу президент школаларын ситимнэрэ биир бириэмэҕэ хайдах эрэ сүтэ быһыытыйбыта. Ол курдук ити гимназиялары статустара ити уоссай госстандартка иһин курдук киирэн хаалыыларын боппуруостарыгар тохтобуллар буола сылдьыбыттара. Ол гынан баран Бу маны сөргөхсүтэн, бу Илин эҥэр гимназиялара, киин гимназиялар, онтон бары кыттыһан бүгүн сөргөхсүтүллэ бу 25 сылбытын бэлиэтии турарбыт олус дьэн астык диэн. Оннотон бу тэрээһин биир үлэ күннэн бүппэт программатын көрдөхпүтүнэ хас да күнү быһа ыытыллар. Дьокуускай куоратынан бу гимназиялар баар улуустарынан оҕолорго, выпускниктарга учууталларга диэн уонна бүгүн хаамай биһирээбиппит диэн день дарения диэн Өптөөх дьаһал акция ырыллыбыт диэммит бүгүн бу төгүрүк остуоллаан бүттүбүт биһи выпускниктар Чурапчы улууһугар выпускниктар бүтэ элбэхпит бу школа да өттүттэн уонна салайар да өттүтүгэр дьаһалта өттүтүгэр онон булана сүбэлэһэн бараммыт биһиги бу төгүрүк остуолбут биир резолюциятынан буолар Чурапчы улууһун гимназиятын бүтэрбит бары выпускниктар ассоциациялара билигин тэриллэ сылдьар. Инкэбит правовой өттүнэн барыта оҥоһуллан бүтэн, миигин онно халайааччынан диэн талбыттара. Ол иһин былаана бу ассоциация иһинэн фонда тэрийэргэ диэн былааннаатыбыт уонна бу день дарения диэн күнү сыллата оҥорон бу манна бу фондаҕа выпускниктар то ким төһө кыайарынан була кими даҕаны күһэйбэккэ ким бион соппуйугар ким биир мөһөөх угар ити курдук туох туруораммыт бу фонда именно бу школа материально-техническэй базата хайдыытыгар бүгүн бу балысханнык олохпут сайда турар бириэмэтигэр ити IT технологиялары киллэрэргэ бу үрдэ бүгүн. проекта олороллор технопарканы сайыннарыы боппуруостарыгар. Ити киэнигэр холобура материальнай-техническэй базата хайдыытыгар бүтэ улахан кылаат буолуо этэ диэммит бүгүн өйдөбүлтэн инник диэн быһаарыыны төгүрүк остуолга ылынныбыт. Онон буллаанаттан бу быһаарыныы биһинэ Ханна даҕаны туран туран хаалыы буола ассоциация выпускниктар бары өйүөхтэрэ диэн биһиги бүгүн бүк эрэллээх турабыт. Уонна бастакынан дьэ холобур буоламмыт биһиги бэйэбит өттүбүтүттэн бэйэбит хаччыбытын уктубут. Ол курдук бүгүн улуус салалтатыгар 13 гимназист үлэлии иһиллэр. Ол 13 гимназист бары барахсаммыт 4 5 хас этэй? 4 5 тыһыынча холкуобайы бу фондаҕа угаппытын билбэппин. Диэн дарение, онон булаана ити бу барыта биһиги тапталлаах гимназия сайдыытыгар бардын диэн өйдөбүлтэн уктубут уонна биһи холобурбутун бары выпускниктарбыт, холобура мин иккис выпуск буолабын, онон иккис выпуһум выпускниктара үөлээннээхтэрим, бииргэ өлбүт доҕотторум бары эмиэ маны өйүөхтэрэ диэн бүк эрэллээх турабын. Уонна оттон бүгүн биһиги бу технопарка хайдыытыгар улуус салалтата уонна үөрэх управлениетын салалтата уопсай сүбэ быһыытынан толкуйдаан баран уопсай хайдыыга бу технопарка үлэтэ инникилээх уонна оҕону үөрэтиитигэр оборудованиен хааччыйыахха диэммит 300 тыһыынчалаах сертификаты бэлэх ууннубут. Онон дьэ онон дьэ бүгүн түгэнинэн туһанан өссө төгүл бу урукку бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлии-хамсыы сылдьар биһиги учууталларбытын, ветеран учууталларбытын, бүгүн үлэлии сылдьар коллективтары республика үрдүнэн бары ситимҥэ баар бары школа коллективтарын уонна үөрэнээччилэри барыгытын 25 сыллаах юбилейинэн эҕэрдэлиибит уонна оттон баҕарыа этибит бу бүгүн ҥы курдук олус күүскэ хайда турар бириэмэҕэ бары үрдэ үчүгдүк үөрэнэн, бэйэ-бэйэбитигэр махтаһан, усталларга махталлаах үөрэнээччилэри баҕаран тураммын дьолу-соргуну баҕарыам этэ. Уонна оттон бүгүн олох юбилейбит хаамай кэрэ бириэмэҕэ маҥнайгы сааскы күннэргэ сандал саас күннэрэ буола тураллар. Онон булан атын биһиги особенно эр дьоннор хааммай кэтэһиилээх бырааһынньыкпыт кэлэн иһэр аан дойду кэлэн ардарын күнүн бырааһынньыга. Онон манна мустан олорор бары кэлэн ардары, учууталларбытын итиитик истиҥник бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит уонна бүгүҥҥү юбилейдаах 25 сыллаах юбилейынан барыгытыгар Кибэкки дьөрбөтүн бэлэх уунарбытын көҥүллээн.